Kali ini kita akan coba berbagi pemasangan klakson terbaik di dunia ya, dengan klakson keong terbaik di dunia untuk saat ini. Oke, kita dengar dulu bawaannya ya. Itu adalah suara bawaannya. Sekarang kita akan ganti dan kita akan dengar bagaimana suara setelah kita ganti dengan klakson terbaik untuk saat ini. Oke, cekidot. Oke, cekidot.